الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل محمد آمين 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 والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي قال في كتاب الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين صدق الله العظيم. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له شهادة تنجي قائلها من عذاب النار ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله نور بدر بدور قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه والخلفاء الراشدين والمرشدين المهديين من بعده والوزراء الكاملين في عهده خصوصا على ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والقرابة والتابعين والذين تبعوهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Hvala Allahu, gospodarci svjetova, hvala Allahu hvalom koje je samo On dostojan. Neka je salavat i selam na posljednjih Božje poslanike i miljenika i najboljeg učitelja i najboljeg čovjeka Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, čestice ashabe. Dakle, nemojmo pripisivati nikakve pobjede sebi. Allah je zato sve. Bez Allahove pomoći. Zato se svi redom prije svega trebamo zahvaliti Allah na svakom našem uspjehu. Jer vidite, i naš dolazak danas ovdje u džamiju nije zato što smo nešto posebno tamo. Evo, ja sam bio sa jednim džematlijom vam preko parka. Ako se ne varam, ovdje je Kopenhagenski univerzitet za ove sve inženjere. Doktora nauka, mašallah. Ali nisu ovdje sa nama danas. Dolazak u džamiju nema veze sa pameću, inteligencijom. Dolazak u džamiju je isključivo znak Allahove ljubav prema tebi. Možda je neki naš mali gest učinio, pa nam se Allah smilovao, pa nam omilio dolazak u džamiju.
Možda je nekako dobročinstvo prema roditelju, prema djetetu. Možda je neki minut, sahat, dan, mjesec uložen u izgradnju ove džamije učinio, pa nam Allah omilio dolazak ovdje i omilio nam vjeru. Nemojmo, draga moja braća, podcjenjivati male stvari. I kaže jedan sirijski učenjak, ratib na Blusi, poznat muslimanskom svijetu, navodi jedan primjer iz Sirije, iz Damaska, iz Emevijske džamije. Vidite te naš centri znanja od Azhara, Damaska, Istanbula, Sarajeva. Zamislite samo Fakultet islamske nauka u Sarajevu od 1978. kad je napravljeno, kad je 8 džematlija iz Šrića, Kozence, od 20 ukupno džematlija u vakfu, tolika sredstva da se napravi taj fakultet. Pa tolika ulema koja je producirana iz tog fakulteta u Bosni i Hercegovini. A da ne govorimo o Azharu, tom velikanu. Koliko je uleme sa Azhara došlo u Bosnu i Hercegovini. Pa oba dva resu ulema. Dakle, Mustafa Cerić i samo u posljednje vrijeme svršnici tog velikog fakulteta. Dakle, 20 ljudi je napravilo zgradu fakulteta islamskih nauka. I koliko je hajr izašao s tog fakulteta, za nas Bošnjake. Koliko je knjiga, predavanja, koliko je to osvijestilo naš narod. Koliko je imama svršenika tih fakulteta. Ratib na Blusi navodi primjer jednog imama, u stvari jednog džemata, u stvari jednog hadžije, starog. Vidite i vi pratite šta se dešava na internetu, pa neki govore treba imati manifestacije, aktivnost, neki govore, ma ne treba, kada to više opravdava, ne radi imama. Međutim, taj imam što je postavljen tu na Nevijsku džamiju odlučuje da subotom poslije ikindije namaza drži jedno predavanje iz hadisa. Dakle, kao što mi imamo slično tribinama naših. I to je na početku, kaže, ljudi dolaze masovno, puna džamija. I kaže, on je bio ustrajan u tom. I kaže, vremenom opadaju. Znaš, izlaze ljudi. Kaže da se na kraju svelo, samo ostane jedan stari hadže ovako u ćošku džamije, kaže, on uzme ovako po naš mujo, imao Fesić, kaže, dođe tu, stane ispred efendije, odboči se i sluša. Sam on. Sad je tu mi mamu malo bilo nezgodno da ga ostavi tako samo. Pa kaže, kako je ostavio taj sam, onda kaže, još jedan. Pa još jedan. Da pred samu agresiju na Siriji, kaže, preko 10.000 ljudi bilo na tom predavanju. Zamislite, u jednoj džamiji 10.000 ljudi na predavanju. I kaže, u jednom primijeti taj efendija imam da tog starca, hadžije nema. Se malo raspita po džematu, ma kaže, on je preselio. Koja kuća, ode toj kući. A kaže, nisam znao, je bila dženaza sve. Kaže, vaši babo, sebe on bio da sada ima 10.000 ljudi prisutno na tom predavanju. Nijedne aktivnosti. Kažu ti porodca tog starca, kaže, naš je babo bio gluh, nije čuo ništa. Kaže, ali znamo ovako, pred akšam nam dođe kuće, pa kaže, pokaže nam kapu, Ahmediju, knjigu, i da je gledao. Kaže, pa smo pretpostavili da je negdje bio u džamiji. Kaže, ali nismo bili sigurno gdje. Gluh, starac, povod, da i taj imam ustraje u tome i da ljudi ti prisutuju, da upijaju znanje. Za razliku od Božih poslanika, kojima Allah, draga moja braćo, daje znanje, spušta znanje, mi dolazimo do spoznaje, jedina bića na dunjalu, koji razumom dolaze do spoznaje. Zato je naš najveći prijatelj knjiga, Kur'an.
molim uzvišenog Allaha dželešanu da vam se smiluje. Molim uzvišenog Allaha dželešanu sa ovog mubarek mjesta i ovog mubarek dan da vas nagradi. Svakog vas pojedinačno. Da nagradi vaše porodice, pošto znam da ima ovdje među vama ljudi koji se žrtvovali za ovu kuću, našu zajedničku oko ovoga. Da njih nagradi, da njihove porodice nagradi. Da nagradi sva sredstva koja ste uložili u ovu. Čovjek će možda dobiti nekakvu, ima malo i ove dunjaluške satisfakcije kad dođeš ovdje danas, kad smo došli pa nam lijepo. Znate, mi smo milijone dali gore na Norebru za kiriju. Zadnje godine 300.000. Zadnjih 10 godina oko 3 milijuna. A u ugrubu 8-9 milijuna kruna. Dali, eno, ostalo je to tamo. Ali ovo je, ako Bog da inšala naše, koji će služiti muslimanima, bošnjacima, svima nama ovdje, ako ovdje u Kopenhagenu. I molim Allah da nam podari bereket ovom mislu. Ela inas kram ogodan nizam, kram Allah i meliki aziz zlam, kama kao Allah tebarek wa ta'ala fi nazmi kram, bila kođe Kur'an, festi min zavna šećerana, evo bila šećerana džim, bismillahirrahmanirrahim, inna dina inda Allah u islam. Evo šećerana džim, bismillahirrahmanirrahim. Barek Allah, lekom sada promislim. Alhamdulillah, hamdul kamilina, wa salatu wa salamu ala sayyidina wa nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. تعظيما للنبي وتكريما وإفخارا للشأن شرف سفيه فقال عز وجل من قوله آمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حسيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة اعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يدل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام
على رسولنا صلوات. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ya Rabbi Zalcelali Subhanallah. Subhanallah ve bihamdihi elhamdülillah. رب العالمين تعالى جل شانه ولا إله غيره الله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah kabul inşallah. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. On ima glupo što tamo neće otići. Salam alejkum.